بالقبول والتمس المعمول أن الله يجمعنا بشيء وقصير بالبطل والرجال كيف من فنقول على بناتنا الصالحة وعلمنا وأبونا وأسلافنا وآباؤنا صلونا على مغفر الله من صالح النية تستوركم يا أهل الدرك ويا أهل النوبة ويا أهل الماء ويا أهل النور الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم نوينا تعلم وتعليم وتذكر وتذكر ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله سنة رسوله ابتغاء مرضات الله قرب وزواته شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ashabul ma'ali hadratul muhtaramin wal muhtaramat, para sepuh bin sepuh ingkang mantes kenepekten fadilatul ulama wan nujabat teman-teman para romoyai utamipun Bapak Ulin Najib Piti Bari Sahibal Manzil rahimani wa rahimakumullah wa radhiyakum wa barakalakum. Syukur alhamdulillah wa syukurillah dumateng nikmat lan kaulijengan ingkang sampun dipunparingake Gusti Allah dumateng sedaya sehingga kita sedaya saged makempal wonten ing dalem menika bermuajahan nderekaken majelis zikir, majelis ta'lim, majelis sholawat wonten naminipun wonten ing akhir-akhir wulan Muharram. Salah setunggalipun wulan ingkang dipun mulyakake Gusti Allah selain wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah lan wulan Rajab. Wulan-wulan sakmenika dipun mulyakake Gusti Allah tidak luput dari yang namanya sebuah peristiwa-peristiwa penting. Contoh Dzulqa'dah mulia karena di situ bulan di mana Nabi Musa itu kholwat kepada Allah dan menerima yang namanya kitab Taurat. Dzulqa'dah sampun rampung dilanjut dengan yang namanya bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah juga tidak lepas dari yang namanya sebuah peristiwa penting, tak lain adalah hari Arafah. Terus ada yang namanya hari Yaumun Nahar di mana Nabi Ibrahim dan Nabi Sulaiman berkurban kepada Allah. Dan kemudian ada hari di mana Nabi Musa dilahirkan pada tanggal 5, Nabi Isa dilahirkan pada tanggal 4, dan itu juga tidak lepas dari bulan tersebut. Demikian pula untuk bulan Muharram, bulan ini juga menjadi mulia karena ada peristiwa-peristiwa penting, bahkan lebih banyak. Di antaranya Allah menciptakan Nabi Adam, menciptakan malaikat Jibril, menciptakan yang namanya bumi, menciptakan menurunkan yang pertama kali hujan, kemudian menciptakan yang namanya aras, loh mahfud, kolam, semuanya ada di bulan Muharram ini. Ya, Allah juga menerima taubatnya Nabi Adam, kemudian menyelamatkan yang namanya Nabi Nuh beserta dengan rombongannya. Wa akhraja Nuhan minas safinati, dan itu tepat pada hari 10 Asyura. Padahal banjir bandangnya itu dimulai pada 10 Rejab. Bisa kita bayangkan 10 Rejab banjir bandang, kemudian surut dan bisa menapakkan kakinya kembali pada tanggal 10 Muharram. Berarti di atas kapal ada sekitar 6 bulanan. Kemudian Allah juga menyelamatkan Nabi Ibrahim, wa najallahu Ibrahim minan nar, dari yang namanya api neraka. Padahal Nabi Ibrahim saat itu usianya masih sangat muda. Ya, banyak yang mengatakan itu usianya baru 16 tahun. Ya, 16 tahun itu usia masih ABG dan dibakar sama Raja Namrud. Raja Namrud itu termasuk raja sedunia. Ada 4 raja sedunia. Yang pertama, yang kedua itu Islam, yang dua kafir. Yang Islam yang pertama adalah Nabi Sulaiman bin Daud, yang kedua yang namanya Nabi Dzulqarnain, itu yang merajai dunia seisinya, tapi yang Islam. Sedangkan yang kafir, yang pertama adalah Namrud, yang kedua adalah raja di negara Babilonia. Kita bisa bayangkan kalau Namrud itu raja dunia, berarti rakyatnya berapa gitu. Ya, bisa kita bayangkan. Dan saat itu kayu bakar yang disuruh untuk bakar Nabi Ibrahim itu seluruh rakyat di muka bumi disuruh untuk mencari yang namanya kayu bakar.
Sekarang kita bisa bayangkan kalau satu orang itu biasanya mendapatkan kayu bakar berapa kubik. Sekarang kalau satu negara berapa? Satu Indonesia aja udah berapa miliar. Nah ini satu dunia itu seluruhnya mencari kayu bakar dan disuruh untuk membakar Nabi Ibrahim dalam waktu 1 bulan. Kon boleh kayu, berarti yung kayunya dhuwure kaya apa? Bisa dibayangno berarti kaya sak gunung. Dan saat itu usianya masih muda. Dan alhamdulillah Allah juga menyelamatkannya pada bulan Muharram. Kemudian Allah juga yang namanya menyembuhkan soconipun Nabi Yakub. Nabi Yakub menika bapaknya Nabi Yusuf, nggih. Putrane Nabi Ishak. Nabi Ishak putrane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku nggadahi yuswa 200 tahun. Nabi Sulaiman Nabi Ismail gadahi usia 137. Nabi Ishak gadahi usia 180. Nabi Yakub gadahi usia 147. Dan Nabi Yusuf menggadai usia 110. Nah ini orang ngerti sejarah ya. Nah ini saya jadi tahu nih berpaham. Nah sejarahnya bagaimana kok Nabi Yakub itu bisa buta? Itu kelantaran karena ditinggalkan anak kinasih yang tersayang berupa Nabi Ismail. Kenapa Ismail sangat disayang? Padahal putranya itu ada 12 lebih. Ceritanya itu kemarin sudah saya ceritakan ya, bahwa Nabi Yakub itu punya saudara namanya Aisyah. Putrane Nabi Ishak itu Aisyah sama Yakub. Aisyah ini geting karoan adike, pengen membunuh Nabi Yakub. Karena pengen dibunuh, akhirnya apa? Ibunya menyuruh Nabi Yakub untuk hijrah. Ibunya Nabi Yakub asmanipun Ibu Rofiko. Nah, Rofiko akhirnya dipun hijrah dan diminta hijrah ke pamannya namanya Laban. Dan di pamannya ini mempunyai kedua anak putri, namanya yang pertama namanya Laya, wajahnya biasa saja. Yang kedua sangat-sangat cantik, namanya Rahel. Nah, dari sinilah Nabi Yakub tertarik sama yang namanya putrinya Pak Laban itu yang paling ragil, namanya Bu Rahel. Akhirnya minta dinikahkan. Tapi Pak Laban minta sebuah mahar kalau pengen mendapatkan anaknya yang terakhir, anaknya itu harus istilahnya memelihara kambing, Pak. Memelihara kambing selama 7 tahun. Akhirnya dipelihara, dipakani ya selama 7 tahun dan dinikahkan. Dan ternyata ketika dinikahkan itu bukan sama Rahel tapi sama kakaknya yang namanya Laya. Lah protes Nabi Yakub, "Loh paman katanya mau dinikahkan sama Mbak Rahel. Loh sini itu adatnya bukan demikian. Mbak Yu itu harus nikah lebih dahulu daripada adik." Akhirnya terus bagaimana saya harus mendapatkan adiknya? Ya kamu harus punya mahar lagi, harus memelihara kambing lagi selama 7 tahun lagi. Jadi ngoni wedhus selama 14 tahun baru bisa mendapatkan Bu Rahel. Lah ketika sudah menikah itu, ketika menikah sama Bu Laya, Nabi Yakub mendapatkan 6 anak laki-laki, 1 anak perempuan. Yang sama Rahel ternyata beberapa tahun belum mendapatkan keturunan, lama sekali. Akhirnya nopo Rahel ini punya ini bagaimana ya aku kok gak bisa memberikan keturunan. Akhirnya budaknya Rahel itu diberikan kepada Nabi Yakub, namanya siapa itu? Balha. Nah, namanya budaknya Rahel itu Balha dikasihkan kepada Nabi Yakub dan disuruh untuk menikah. Dan ketika disuruh untuk menikah, alhamdulillah sudah ada putra malih kalih. Berarti kakungnya pinten Bu? 6 tambah 2 8. Lah kakaknya juga melihat, namanya Laya tadi, loh adikku Rahel kok ngekno budak, aku kok orangnya budak. Ya kudune ya sebagai kakak ya malu. Akhirnya si Laya tadi juga memberikan budak lagi yang namanya Zulfa dan disuruh untuk menikah. Dan akhirnya disuruh menikah dan mempunyai anak lagi 2 laki-laki. Jumlahnya berapa? 10 anak laki-laki. Di antara keempat istrinya ini yang belum punya anak itu cuma 1, Rahel. Tapi dengan yang namanya kesabarannya Ibu Rahel, akhirnya membuahkan yang namanya putra, namanya Nabi Yusuf. Dan sinten itu Bunyamin. Dan di Bunyamin itu Ibu Rahel meninggal dunia, dimakamkan di Bethlehem. Bethlehem itu ya daerah mana itu? Palestina gitu Pak ya. Yang mereka ada di Bethlehem itu ilahnya. Nah dari sinilah di antara anak-anaknya
anaknya tadi, karena Nabi Yakub sangat mencintai Rahel, dan yang dicintainya juga dari yang keturunan Rahel, berarti Nabi Yusuf sama Bunyamin. Dan dari sinilah menimbulkan sebuah keirinan Bapak Ibu semuanya. Makanya nek wis duwe anak iku aja dibeda-bedakna sangka ibu sing endi. Karena Nabi Yakub itu istilahnya itu mengecualikan anaknya, akhirnya menjadikan apa itu hasud, iri, dengki saudara-saudaranya. Akhirnya saudaranya Nabi Yakub pengen menghilangkan Yakub dari muka bapaknya, akhirnya dibuang ke sumur saat masih kecil itu. Oke. Nah, lambat laun akhirnya ketemu lagi, dan ketemunya itu Nabi Yusuf sudah menjadi menteri agama di Mesir. Oke. Dan itu sembuh karena gara-gara pakaiannya Nabi Yusuf. Oke. Dalil teng Quran niku napa? Fadribu biqamisi hadza fa'alku ala wajhi abi ya'ti basiro. Jadi saudaranya itu disuruh minta, "Kilo gawonen pakaianku, engko tolong diusapke teng socane bapak, maka insyaallah bapak saged ngarsani malih." Dan benar itu, karena pakaian itu juga mengandung barokah. Pakaian Nabi ya mengandung barokah, pakaian kiai ya mengandung barokah, pakaian ulama ya mengandung barokah, pakaian aulia ya mengandung barokah. Lagi dari dalil. Nah, istilah pakaian apa itu mori itu ya ngandung barokah. Biasanya tinggal rebutan apa surong ngeten iki ya. Mori ini Mbah Sunan, mori ini Mbah ya, Ki Ageng Watu, mori ini Mbah Kiai Terngsing ku tinggal kok rebutan kadang ya dituku. Bahkan sing Mbah sinten niku Pati iku ngendi Mas? Mbah Mutamakin niku didol. Hasil morinya Mbah Mutamakin itu sampai mendapatkan uang 300 juta. Ya sampai ngono. Jadi karena apa, mengandung alat barokah. Jadi barokah ya ada. Nah, dari barokah pakaian dan lain sebagainya. Yang paling banyak itu di pakaian. Makanya nak mau pakaian nih kiai, nak iso ngalah barokah mbok pecine. Kok kadang sejatosnya kok saya ya. Nah, nyuwun pecine, nyuwun nopone. Nah, iso kaya ngono kuwi iku ndak barokah. Tak gone iki. Nah, nggih. Dan di bulan Asyura juga masih banyak lagi. Wa atahullahu Sulaiman, Allah juga memberikan yang namanya Nabi Sulaiman al-mulka, kerajaan. Itu pun juga pada bulan Muharram, tepatnya pada hari Asyura. Dan Nabi Sulaiman mendapatkan kerajaan itu tepat pada usia 12 tahun. Usianya Nabi Musa itu tergolong Nabi Sulaiman itu tergolong masih muda. Usianya 52 Bapak Ibu semuanya. Usianya 52, bahkan lebih muda daripada Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di usia 12 tahun Nabi Sulaiman mendapatkan mandat untuk memimpin dunia setelah menggantikan abahnya yang namanya Nabi Dawud. Nabi Dawud usianya 100 tahun, mendapatkan kerajaan itu pada usia 60 tahun. Jadi dalam pemerintahannya selama 40 tahun, hampir sama dengan Nabi Sulaiman. Berarti kalau 12 tahun ya 52 itu usianya Nabi Sulaiman. Dan masih banyak lagi. Nabi Yunus diselamatkan dari yang namanya perut ikan. Kemudian Nabi Musa beserta para jajarannya diselamatkan dari kejaran Firaun. Terus kemudian apalagi itu masih banyak lah istilahnya nabi-nabi yang diselamatkan. Nabi Ayub juga demikian, Nabi Isa juga dinaikkan ke langit, Nabi Dawud ditompo tobaté. Nabi Dawud itu pernah melakukan juga kesalahan itu Pak. Di antaranya itu nikah luwih sangka 99. Garwane niku paling kathah niku Nabi Dawud. Nabi Dawud niku garwane niku 99 istri. Nah, pengen genepno dadi 100. Sing 100 iki bojone petani. Nah, diminta untuk menceraikan dan nanti akan dinikahi sama Nabi Dawud. Tapi petaninya itu rada abot. Didhawuhi, "Wahai raja, jenengan ku garwane pun kathah 99, kok mosok pengen garwa malih, teli garwane kula kan rada abot." Akhirnya dari sinilah dicentok karo Gusti Allah, dan Nabi Dawud merasa salah, akhirnya nggak makan nggak minum selama 40 hari. Nah, ini ceritanya seperti itu. Makanya kita masih ada sisa berapa hari lagi Mas? Ini malam ke-24, masih kurang 7 hari lagi kita manfaatkan ya hari-hari yang sangat diberkahi oleh Allah, bulan ingkang
sangat dimuliakan oleh Allah. Karena kemarin kita sudah kehilangan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sekarang Muharram, ngenteni meneh Rejab ku jek suwe. Ngenteni Rejab jek suwe. Lah iku nek wis Safar iki bukan bulan yang sangat dimuliakan, karena bulan yang dimuliakan asolah itu ada 4 jumlahnya, nggih. Dan beruntung sekali tiang-tiang ingkang purun anggenipun napa niku mau anggenipun menggunakan waktunya ini yang masih sisa-sisa, khususnya di bulan yang sangat diberkahi, kagem ngaji ngaten iki dan majelis-majelis taklim, khususipun nggih teng majelis ngaten iki, teng masjid dan lain sebagainya. Ada 6 majelis yang sangat mendapatkan barokah oleh Allah. Sittu majalisa makanal muslim fi majlisin minha illa makana dhaminan Allah. Ada 6 majelis di mana Allah itu akan menjamin seorang muslim. 1. Majelis fisabilillah. Majelis fisabilillah itu ya kados ngaten iki. Majelis sholawat, majelis dzikir, majelis taklim, itu majelis fisabilillah. Nomor kali masjid. Lah mari badhe niki kita membahas masjid. Itu termasuk majelis yang sangat diridhoi oleh Allah. Yang kedua, majelis di mana kita menjenguk orang sakit, inda maridin wa inda janazah, ketika kita mendatangi jenazah dengan duduk di situ takziah ngejekno, itu termasuk majelis yang mendapatkan jaminan oleh Allah. Kemudian rumah baiti jannati, tapi rumah yang penuh dengan keberkahan, penuh dibacakan yang namanya sholawat, rumah yang dibacakan yang namanya zikir, ngaji dan lain sebagainya. Yang terakhir nomor 6 adalah majelisnya ulama-ulama yang adil. Nah, ini yang kita akan bahas di sini adalah majelis yang sangat diridhai Allah, adalah salah satunya adalah masjid. Qala al-muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ada alaina barakatihi amin ya rabbal alamin. Ini saya ulangi lagi nggih. Adabul masajida, nggih. Ai hadhihi adabul masajid. Nerangake adab-adab ing dalem masjid. Masajid itu jamaknya adalah masjid. Masjid itu dari kata sajid. Jadi makanus sujud. Jadi tempat sujud itu adalah masjid, dimanapun itu tempatnya. Maka secara bahasa itu dimana kita sujud, meskipun itu di rumah, itu termasuk masjid. Di sekolahan termasuk masjid, kampus masjid secara bahasa. Kalau makan sujud, tapi yang dimaksud masjid secara syara adalah kullu makanin liyu'tiyal muslimuna as-shalawatil khamsa bil jamaah, di mana seorang muslim itu bisa melaksanakan sholat secara jamaah, itu yang dinamakan masjid. Yang kemarin ada lagi waman ulikat, dan orang yang mau menggantungkan hatinya ke masjid itu akan mendapatkan apa itu? Payung dari Allah. Ada 7 golongan. Salah satunya pemuda yang gemar untuk ibadah, pemuda yang sangat gemar untuk berangkat ke masjid, imam yang adil, kemudian apalagi itu seorang yang sangat berkasih sayang kepada Allah, berkumpul kepada Allah kados ngeten iki, orang yang tidak mudah dibujuk sama rayuan wanita, kemudian orang yang bersedekah dengan sedekah sirri, dan yang terakhir adalah yang mendapatkan apa itu lindungan Allah besok di hari kiamat adalah orang yang berdoa dan sampai meneteskan air mata. Lah adabnya apa aja di dalam masjid itu? Saya ulangi lagi, fayut labu mongko disupreh al masyu apa lumaku ilaiha maling masjid bistiyaken kelawan bonto ma'as sakinati seratane anteng wal waqori lan jatmiko dalam hati penuh adab. Jadi nek mlebu masjid, meh mangkat masjid ditoto awake, pakaiane nggih didelok kira-kira wis sopan tah dereng. Nggih, aja nunggu pakaian kuku kaos kalau tulisannya lapo ngeti. Biasa iki lapo ngeti, ngono ganggu wong. Wis partai lagi sing apa sih. Jadi pakaian harus kita gunakan. Karena apa? Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wahai bani Adam, kalian maes-maes ya baik, perbaikilah kali pakaian kalian ketika mau masuk masjid. Lah pakaian sing apik ku napa? Ya sing pakaiane sing putih, nak gedang nggih. Sing paling saya niku putih, Pak. Karena wong mati ku dikafani nganggo pakaian putih, ra ono jenenge batik niku mboten wonten. Kula dereng nate tumpun mayit iku dikai batik niku dereng nate tumpun.
nggih. Terus ngagem imamah. Nggih, ngagem imamah iku ngagem ngeten iki dibubrek-bubrek. Nah niki mboten iki blangkon iki. Nah, asli niku. Nah iki asli Jawa. Nah imamah niku kados Habib Muntir kados ngoten niku imamah nggih. Habib Umar Hafid ngeten imamah terus ngagem yang namanya rida wa ayatarodda wa ayataqomaso pakai yang namanya gamis wa ayatatolaso juga pakai yang namanya kopiah itu yang diperbaiki. Kalau bisa sebelum berangkat juga pakai yang namanya wangi-wangian kagem sing jaler sing putri boten usah bahaya nake khususipun sing masih muda niku boten diperkenankan. Berarti nak pakai wangi-wangian berarti dimakruhake ngagem sing bau-bau. Berarti seperti makan jengkol, makan pete itu dijauhi. Karena ada hadisnya Rasulullah man akala wong sapa sing jenenge mangan asauman wal basol terus bawang abang karo bawang putih fal yaktazilha maka dia akan dijauhi atau fal yaktazil masjidana maka jauhilah masjid kita. Nah, jadi di makruhake anggenipun pakai yang namanya gondong. Wedine napa ganggu tiyang ingkang salat. Nah, nggih niku nggih. Terus nak jalan nggih kedune tanpa ada yang namanya suara berisik, sikile dijunjung atau diseret, nah, serak-serak niki ampun. Keranten nggih nate niku sahabate Kanjeng Nabi namanya Ibnu Qatadah ketika berangkat niku wah geger nggih. Nggih, terus buru-buru kemudian menimbulkan sebuah suara nggih. Terus ditanggung kali Kanjeng Nabi, "Masa nukum apa yang kalian perbuat tadi pas ketika sholat?" Nggih, dijawab kali sahabat, "Ya Rasulullah, istajalna ila sholat." Kita sangat buru-buru ketika untuk mendapatkan sholat. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ya ampun ngoten. Fala taf'alu, janganlah kamu berbuat demikian. Fa idza ataitumus shalah wa alaikum bisakinah. Ketika kamu akan mendekati sholat maka kalian disumpah anggenipun anteng ampun gembrejek. Nggih, mengenane pon nonton dongane nggih mengenane berangkat ke masjid niku dongane napa? Allahumma ij'al apa iku maksudnya Mas? Aku kok lali Allah. Allahumma apa aku kok sini? Nawur bekolbi aku kok lali gitu ya. Dan wafi nurun kula. Oh, wafi basotir nurun ku salah satunya di situ ketika mau berangkat ke masjid. Waduhulu halan manjing haing masjid bil yumna kelawan sikil teken ma'at tanwifi sertane bersih ma'at tanwifi na'alehi kelawan bersih sandal lorone wong khorija ing dalam jabane masjid. Jadi nak mengagem niku ngagem sandal harus tahu tempatnya yang meletakkan sandal di mana. Di situ ada batas suci, berarti kita harus meletakkan sandal di batas suci tersebut. Dan ketika masuk bagaimana? Wa qauluhu inda duhul, ketika sudah memasuki masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Dengan donganya itu kados ngeten. Allahumma duh Gusti Allah, iftah mugiya jenengan buka li kedua ingsun abwaaba rahmatika ing pira-pira lawang rahmate panjenengan. Terus nak masuk masjid, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik niku mawon nggih. Badhe niku wa ada tahiyatil masjid dan juga melaksanakan salat tahiyatul masjid. Menawi dereng kepotan istilahnya niku salat jek ana wektu jenengan disuprih masuk masjid terus kemudian salat 2 rakaat. Nek kepotan kok bariku wonten salat nggih jenengan saged gantos kang lawan maos baqiyatus sholihah nggih fat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah baru ora sempet ya Allahu akbar jebule istiqomati. Nah niku saged maos niku Mbah nggih. Ya terus maos baqiyatus sholihah. Tapi nek tesih saged nggih jenengan salat tahiyatul masjid kemudian fala tastagil illa bi dzikrin wa qiraatil Quran. Dan juga kita juga melaksanakan untuk zikir sambil menunggu imamnya ya. Maos sholawat, maos Quran niku badhe niku. Yang kena misale kok jenengan mangkate kok wesuk
Misale kok durung adzan ya jenengan salat sik baru do niku nembe maos Quran. Kok nek saking adzan jenengan faida sami'tal adzan maka jenengan faktok ma anta fihi jenengan disuruh untuk berhenti dan juga disuprih anggenipun fastagil untuk bijawabil adzan untuk menjawab yang namanya adzan. Baru dengan jawab adzan sesuai apa yang dikumandangkan. Allahu Akbar jenengan nggih. Allahu Akbar asyhadu an la ilallah asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah nggih jenengan nggih nuntut kemawon. Kecuali tah as-sholatu khairum minan naum niku ora dibenten iki. Sedaq tawa baror tawa ana dalika minas. Nah, itu benten nah sanese niku tinggal mengikuti mawon niku. Oke, terus kemudian ketika sudah melaksanakan sholat tahiyatul masjid wa taslimi lan uluk salam walau kholalan senajan sepi al masjid apa masjid minan nasi saking manusa li'annahu karena sak temene masjid la yahlu iku ora sepi minal jinni saking jin wal malaikati lan pira-pira malaikat. Dadi kudune salam meskipun ku ana wonge utawa mboten wonten. Salame pripun? Nggih. Salame at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Padha karo tahiyat ngoten niku. Ku nak sepi, Pak. Nah, misalnya wonten wonge ya assalamualaikum ngoten mawon nggih. Nggih, teng masjid badhe masuk niku jenengan mau salame ngoten at-tahiyatul mubarakatus sholawatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ora teng masjid mawon teng makam nggih ngoten. Makam nah jenengan waosake niki insyaallah sing sahibul makam niku balik meskipun lagi lunga. Niku kula asal ijazah niki saking Bapak Umar Mutahar niku sing yanah niku. Nah jenengan ka maos tahiyat terus assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullah geret jenenge Kanjeng Nabi terus assalamu alaina wa ala abdil niku ruwe para wali niku nggih balik teng mriku insyaallah hadir. Nggih. Terus mangke derekake teng mriku. Wal julusulan duduk biniyati taqarrub kelawan niat taqarrub wa muraqabatullah lan nginjen-nginjen nggih wal iksar lan ngakeh-ngakehake minat ning dikri saking eling Allah. Terus kemudian ketika sudah salam jenengan duduk di situ nggih kelawan taqarrub ning Gusti Allah. Karena napa duduke wong sing ngenteni salat niku diganjar, Pak. Makanya bakdo salat niku ampun langsung melencing langsung assalamualaikum budal dikira dikatai sholawatnya dikatai karena niku angsal dongane malaikat niku paring donga itu ada di 8 keadaan sama niatu ahwalin tat'u laka fi hal malaikah ada 8 tempat di mana malaikat itu mendoakan kita. Yang pertama indal wukuf fisofil awal, yaitu ketika kita duduk di sof awal. Makanya iso digoroyan. Ojo golek gunburi, nah gunburi rantuk dongane malaikat. Sing tok dongane malaikat iku sof awal. Maka ini apa itu khairu sufufir rijal. Saapi saf-safe wong lanang iku awaluha, wa syarruha akhiruha dan elek-elek iku sing ngburi. Waliane nek wong wedok wa khairu sufufin nisa saapi-api sofe wong wedok niku akhiruha nggih. Terus sing saeleke wa syarruha awaluha, saeleke malah kamu wedok ning awal. Makane kados winginane sing viral niku napa? Apa iku? Azaitun niku sing viral. Wah, wong panji. Nah, wis dijejerno wedoke dicampur karo sing lanang iku kepiye? Nah, dalile dene al muslimuna wal muslimat iku dipadakno wong lanang ku mbek wong wedok padha jajare ngono. Iku angger ngawur iku istilahnya. Jadi tidak memakai kaidah. Tapi nek ibu-ibu sing sae niku paling buri insyaallah angsal dongane malah malaikat. Siji. Sing nomor loro indal julus fil masjid ketika kita duduk di dalam masjid. Terus menawi jenengan niku teng masjid ampun langsung kesusu medal assalamualaikum ku jenenge salate cah cilik. Langsungan blencing ngono niku. Nggih, dikire dikatai, sholawate dikatai nak saged dangu-dangu teng masjid karena dungane malaikat niku kabeh. Nggih, dungane malaikat kados pripun Allahumma arhamhu waghfir lahu nggih wa tub alaihi.
Ya Allah ngampuni le hamba kula niki panjenengan niki nggih rahmatilah dan ngapura nggih. Malam yuk diselamat dia itu tidak gawe loro nih wong liya wa malam yuhdas dan selama dia itu tidak berhadas ya malaikat tetap ndongakno. Itu ada dua. Berarti tadi di soft awal, yang kedua apa Pak? Di ketika duduk di dalam masjid. Yang ketiga wa inda iyadatil marid, ketika kita menjenguk orang sakit. Jadi makanya menjenguk orang sakit itu didongakno malaikat. Yang nomor sekawan niku ketika mendoakan orang muslim ya, inda du'ahil muslim, jadi ndongakno wong muslim kabeh. Makanya nek ndonga aja kawake dhewe, muslim kabeh dikatutke Allahumma fir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati. Dadi iku ku jenengan ndongakno muslim kabeh, jenengan asal. Dan malaikat juga doakan kita. Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad, Allahumma fat umat sayyidina Muhammad, dijogo awake. Allahumma afi jenengan ndongakno umat Muhammad jenengan yo sehat. Nggih, Allahumma ansur umat sayyidina jenengan didongakno muga-muga jenengan tulungi Gusti, jenengan ditulungi Gusti Allah. Allahumma aftah umat sayyidina Muhammad, Allahumma khallis umat sayyidina Muhammad. Iku donga sing sae ku ngoten. Nggih, dadi kalau donga iku nek iso ampun medhit kanggo awake dhewe, nek iso kita mendoakan orang lain. Nggih, ana cerita iku Abu Nawas. Abu Nawas iku ceritane iku gak kawin-kawin suwi. Abu Nawas kan lucu nggih, Pak nggih. Lucu niku, termasuk ulama sing lucu. Gak kawin-kawin dilalah seneng karo wong wedok. Dungane iku rada egois. Ya Allah, wonten priyantun kok ayu, mugi dados jodhone kula. Dilalah pirang-pirang taun mboten diparingi jodoh, Pak. Terus dungane diganti malah, ya Allah, wes kula pasrah Gusti, dungane siapa aja yang jadi jodoh saya, nggih, yang penting untuk saya yang terbaik. Ternyata masih belum dikabulkan. Yang terakhir niku nggawa nyantol ibune. Ya Allah, ibuke kula pun sepuh Gusti, saking mboten wonten sing ngrencangi. Alhamdulillah dikabulke. Nah, ini kados ngoten ku lho. Donga nak nyatut wong liya utawa nyatut ibune sing wali mau, ya bakal dikabulke. Makane nak donga ngoten Pak. Rodok ndakek sithik. Dengan meh haji ngoten, meh sedekah nggih ngoten. Aja ya Allah paring anak kula sugih. Nah, ora sugih-sugih. Dongane diwari, ya Allah mugi kula saged zakat. Nah, wong zakat biasane rata-rata sugih. Nah, ngono lho. Nih, dadi nak donga rodok ndakek sithik. Insyaallah mangke dikabulake kalih Gusti Allah. Terus piro maneh Mas? Kali mau 8 mau. Sekawan, yang nomor 5 indah majelis taklim, ketika dalam majelis taklim kados ngaten iki jangan ditengake para malaikat. Yang keenam indah sahur, ketika dalam keadaan sahur. Yang nomor 7 indah ziaratil muslim, ketika kita menziarahi orang muslim. Yang nomor 8 iki apa aku kok lali. Nah, yang nomor 8 apa Mas? Paman 8 ya, jumlahnya ku 8. Hiji ketika di soft awal. Apa Mas? Eling ora? Buka. Ya iya aku lari ya. Jenazah kita ya, ketika dalam benar jenazah. Jadi tempat-tempat itulah yang diberkahi oleh Allah. Ya, salah satunya adalah tadinya adalah kita duduk berlama-lama di dalam masjid. Kemudian apalagi ini? Wahabsun nafsi anis syahwati, lan ngeker nafsu anis syahwati saking pira-pira syahwat. Nek ning masjid iku aja ndelok TikTokan. Nggih, sing nom-noman aja ndelok sing ngene Telegram sing wong wedok udo-udo niku ampun. Sing didelok ki ngopo nggih ngaji, maos Quran ngoten niku. Ampun sing jenenge sing reno-reno nggih. Terus wastina bil khusumati lan ninggal anggenene para padu, karena masjid itu bukannya tempat untuk berdebat, berdiskusi. Nggih. Wa alla yang takilan yanda ora pindah sapa man min makani saking panggonan iman illa ya hajah karena kebutuhan. Dados ora dong panggonane dong pindah-pindah niki ampun. Wa alla yunsi jadulatan lan eta ora goleki perkara sing irang terus diumumno ning speaker. Nggih. Wa alla yarfa'u sautahu, kemudian tidak mengeraskan suaranya bihadratil musallin ing dalem ngarsane tiyang ingkang salat. Dados nek masjid iku aja gembar-gembor ngoten niku ampun nggih. Ya.
Wa alla yamurra lan yen juga ora lewat sapa man baina aidihim ing atase ngarepe man dadi aja riwariwi ning ngarepe tiyang niki gerang sae. Lan malih wa alla yastanggila lan yen ora ketunggul sapa man bison aten kelawan penggawean. Terus malih wa alla yakhudhu lan yen ora manjing sapa man fi kalami ahli dunya ing dalam kalame ahli dunya. Liya selama supaya selamat minal wa'idi saking pengacam alwaridi kang tumeka. Dadi nek ana wong sing bahas dunya nek iso mindah wae aja melu-melu amul-amul. Ya, ku wong sing karena masjid itu bukan untuk diskusi bagian dunia tapi nek ning akhirat monggo. Makanya jangan dodolan masjid itu pareng napa mboten, Pak? Mboten pareng. Masjid itu gunakan hal-hal yang kang sae sing hubungannya karo akhirat. Berarti napa kadung ibadah, kados akad nikah bareng. Misalnya kagem berjanjian monggo, istighosah monggo. Dadi sing sae-sae ngoten niku bareng. Tapi nek kagem ning donya niki ampun pemilihan misalnya pemilu kok nang masjid iku gak urung tumon niku. Seneng niku mboten bareng. Pemilihan RT ono. Ya nek saged ning bali desa ampun teng masjid niki nang wae dong mencampur adukan di dunia iki. Fi qauli Nabi sallallahu alaihi wasallam kados dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi berbuat yakti bakal teko fi akhir zaman ing dalam akhir zaman nasun apa menungso min umati saking umat iksun yaktuna kang teko nggih kang teko sapa nas al masajida ing pira-pira masjid. Dadi Kanjeng Nabi dawuh besok ku ning akhir zaman ana menungso sing teko ning masjid yakudu sing ndek niku linggih fiha ing dalam masjid halkon ku gawe bunderan-bunderan golongan-golongan nggih sing napa nggih napa niku bahas tentang dunia wahubud dunya dan bahas tentang kesenangan dunia. Nah wis kaya ngono pripun la tujalizuhum aja linggeo sira kabeh hum ing wong mau ya karena apa bahas dunia mau nggih falaisa mengko ora ana lillahi kedue Allah bihim kedue wong mau kabeh hajat utawa hajat nggih kados ngoten iku dijawab wa ida arada nalikane ngarepake sapa man al khuruja ing metu tuliba moko dijumreh minhu saking man al budu apa angawiti bil yusra kelawan sikil kiwa. Nak mlebu mau nganggo sikil tengen, nak metu apa kagum sikil kiwa nggih. Wa an yadu'aha lan nyelake sapa man ha ing napa niki kaki kirinya ala dhahrina alihi ing ngase dhuwure sandale man. Nggih, sumal yalbasu kemudian nganggo sapa man al yumna ing sikil dengan awalan. Jadi disalehno dhisik tapi sing dilebokno ning sandal iku ning sikil sing tengen riyen. Nah, jadi mau istilahnya iku mudune apa? Metoknone iku mbok sikil kiwa terus ditindai. Nah, bar ditindai carane nglebokno di sikil tengen riyen. Bentuk istilahnya itu fadilah mau lebokno pakaian sing sae-sae kan teng tangan niku. Fal yakul mongko ngendika indah khuruji ketika keluar dari masjid. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Duh Allah ini sak temen ingsun as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing sira min fadlika saking kanugrahane panjenengan. Niku nak sing cekak Pak. Nak sing dawa meneh nggih wonten niku. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina 'alaika wa bihaqqir raghibina ilaika wa bihaqqi mamsyaya ilaika. Nggih, falam akhruj asirran au sum'atan au badalan bal kharajtu niku napa niku? Istilahnya ketika kita itu keluar dengan yang namanya takwa kepada Allah. Ya. Itu yang doanya yang paling panjang itu di situ. Kula sing dawa niki malah radi sube niku dongane saking dawa niki. Wis angger sing aman niki mawon nggih. Cekak-cekak mawon. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Betul tak kebut sithik niki, Pak. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi ngendika bilih Gusti Allah menika ngendika qala Allah taala. Berarti nek Gusti Allah ngendika disampaiake Kanjeng Nabi niki termasuk hadis qudsi. Jadi qala Allah taala. Inna buyuti sak temene omah-omah ingsun fi ardi ing dalem bumi
al masajidu iku masjid. Wa inna zuwari mongko sak temene pira-pira wong kang ziarah fiha ing dalam masajid ummaruha iku wong kang apa iku ngerameake. Fatuba mongko bejo banget nggih bejo kemanyangan di abden kedua kawula tato haro kang suci fi baiti ing dalam omahe. Makane nak saged niku wudune teng dalem maupun teng masjid. Makane ada 3 golongan niku wajahe benten-benten, Pak. Wonten sebuah riwayat niku teng kitab Durrat apa itu? Durratun Nasihin. Yang pertama idza kana yaumul qiyamah, ketika sudah datang hari kiamat. Yahsyurullahu qauman, Allah itu menggiring kauman wujuhuhum kal kawakib, yang wajahnya itu seperti bintang. Didangu kalih malaikat, fataqulu lahumul malaikah, ma'amalukum, apa yang kalian perbuat. Ono kaum sing wajahe kaya bintang. Kaum mau ngendikan wa yaquluna inna, jadi kita itu semuanya kunna, jadi kunna sami innal adzan, kita itu mendengar adzan, fakumna ilat toharoh, baru kita melaksanakan yang namanya sesuci, wal wudu, dan juga melakukan wudu. Jadi ketika dia itu mendengar yang namanya adzan, dia baru melaksanakan wudu. Lagi wajah besok kaya bintang. Ada yang lain jadi wa yasurullahu qauman wujuhuhum kal qamari, dan ada kaum yang wajahnya juga bagaikan bulan. Bintang sama bulan cerah mana? Bulan. Nah bulan ini ditanggu kalih malaikat, fataqulu lahumul malaikah ma'amalukum, apa yang kamu perbuat. Didangu kunna natawaddo qablal adzan, kita sudah melakukan wudu sebelum adzan, tapi fil bait, tapi dalam rumah masing-masing. Jadi nak misalnya jenengan wudune kok sedurunge adzan, besok wajahe kaya rembulan, tapi nak sedar adzan berarti kaya bintang itu luweh ciri. Dan juga wa yusarullahu qauman wujuhum kasyamsi, dan juga ada kaum yang wajahnya bagaikan wajahnya matahari. Didangu kalih malaikat malih ma'amalukum, apa yang kamu perbuat. Kunna nasma'un nida fil masjid, kita mendengarkan adzan itu di dalam masjid. Berarti bagaimana? Dia sudah punya wudu dan sudah berangkat di masjid, dan kemudian baru adzan. Nah tadi kan yang kedua benten, dia wajahnya yang bagaikan rembulan, tadi posisinya sudah wudu sebelum adzan, tapi ketika adzan lagu kutuk nang masjid. Lah sing iki benten pun gadah wudu, nggih pun berangkat ing masjid, nembe wonten tiyang dan lah besok wajahnya kaya kaya seperti matahari. Atau jenengan iki milih pengen sing kaya rembulan, pengen kaya sing bulan, tak kaya sing kaya bintang, riyep-riyep nggih Pak. Makanya diusahakan kita wudunya itu sebelumnya. Nggih. Nek untuk tek masjid boten apa-apa. Dalem boten apa-apa, Mbak. Nggih, Pak. Tapi make badhe niku dibuang sesuai dengan tempatnya, sampah ampun mengotori masjid, yang penting di situ. Makan minum enggak apa-apa. Cuman dengan syarat tadi masjidnya harus nanti dijaga kebersihannya. Wa an Anas radhiyallahu anhu man asraja sing sapa wong gelem nguripake fi masjidin ing dalam masjid sirajan kelawan lampu, lam tazal ora rampung-rampung al malaikatu apa malaikat wa hamalatul arsilan malaikat sing gawa aras tastaghfiru lahu, nggih bakal nyuwunake ngapura sapa malaikat lan malaikat sing gawa aras lahu kedue man madama selagine napa niku tesih urip apa lampu mau fi dalikal masjid, yang dalam masjid itu apa serenge apa iku urupe. Terus ketika jenengan niku istilahnya kok maringi lampu kok lampune murah, berarti jenengan tok dongane malah nalika jenengan misalnya badhe apa maringi sejadah kok sejadahe kok cek dinggo, berarti cek didongakno malah dan seterusnya. Makanya paling saya niku ngoten, sarunge jenengan kakean gawa nang masjid, lah sarunge dinggo karo wong sing salat ya iku didongakno malah marai biasanya ku dicolongi kan Mbak, digawa jenengan misalnya kok rukuhe kok kakean ning omah digawa masjid di sedekahno ben kau kanggo wong salat. Nggih ngoten sumakola niki kula nyuwun sewu niki badhe nimbal teng
jamaah sanese boten saged derek ramah tamah nggih Mas Ulin nggih. Mugi-mugi gedhe saged beto manfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Subhanallahi wa jabarus manatil mulku subhanallahi yamut subhan wa tusibul malaikatu wa ruhu falakal hamdu hatta tarda falakal hamdu Allah malakal hamdu la ilaha illa anta alhamdan ya awal awalin akhirun hadirin khaman zikir ya maulana ya mujib tahadur la ya abdu masing habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikdi hajatina qarib Allahumma salli sayyidina Muhammadin Allahumma inna waqifuna bi babika wa ala iduna bi janabika wa muta'awiduna bi jalalika wa mutasfiuna bi abiyaka wa mutawassiluna bi awliyaika antaqdi Allah antaqdi wa hajatina min hawaijatina wa ya Allahumma arzuqna fahman nabiyina habibina muslimin alhamdulillah malaikal maqrabin Allahumma arinal haqqa haqqan wa arzuqna wa arinal batila batilan wa arzuqna bin nabi rabbi alni muqima sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a jazakallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi